Joseph, Gina, Maria Teresa, Maribel, Annabel, Constancia, Ronnie, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Erlinda, Jeronimo Senior, Maria Teresa, John Allen, Shirley, Armando, Rosa, Fernando, Bernardina, Florencio, Angelita, Erica K., Guadalupe, Josefa, Florante, Ricardo, Cathy, Princesita death anniversary, at ding mal dang kaladua king purgatoryo. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang makibalu king malilyari keti king yatu at king mabilug a sikluban, Ginu, pakalulu. Ikang makabalisa kareng taung mitmung dewakan, Kristo, pakalulu. Ikang kekaming santungan king balang panaun, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, Dios ning kayupayan at Ginu ning pakalulu, panimunan mo ring takbang mi king aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu sanang ing salawayan nang kaugalian ning makataung pusu at ding angganan a bibili ning pamagkulang mi king kapanayan, e ra ke sana darayu keka, ikang pagmulan ning sablang kayapan. Ing kasalpantayan babie ne kekami ing pangaku ning kapayapan at ipakilala ne ing kayadwanan na ning lugud. Ilako mu sana kekami ing kaimutan a palabug king panimanman na ning kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Eclesiastes. Ala yang kabaldugan, wa, ala yang kabaldugan ing bie, ngana ning talapanaral. Nanu mo ing pakinabang na ning taung alang patugut magobra? Salasalisi ing panyatang da at paglako ring lahi, dapot ing yatu, manatili ya antimo ing sadya. Saslag ya ing aldo at kaybat lumbug ya. Makanyan ing parati nang daraptan. Tutyup ing angin king mauli, tutyup mu naman dane norti. Durut-durut, alang patugut ing hangin. Tutulandung ing danum da ring ilug king dayat malat. Dapot anggaman ngeni, e pa mitmu. Kaybat magbalik ing danum karing ilug a nung nu menibatan, at tulandung na naman king dayat malat. Miyangganan ing sablang bage king kapagalan. E ya sasawa ing mata king pamaglalawe na, at ing balugbug king pamakiramdam na. Iting milyari king panaun a milabas, ya naman ing mapalyari ngeni, at ing milyari naman ing miulitan. Alang bitasang bayu king metung yatu. Ngarang sasabi ring aliwa, "Lawan mu ini, bayu ya." Dapot e ra balu king ita malambat nang milyari. Bayu ta palinto keti king yatu. Alang makaganaka karing bage milyari na king milabas, at ing mapapalyari ngeni makalingwan ngan king mapanaun a daratang. Ing amanu ning Ginu. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Babalik me ing tau king alikabok a keyang ibatan, kekang sasabian, "O anak da ring tau, king alikabok mibalik kayu, anti la mung patingapun ding libung banua keka, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi." Tatangen na la ring tau anting agus ning albug, kasing kaba na kami mu ning paninap, mengari kaming dikut a neng abak sisibut, kabang abak pa sagiwa la at mamulaklak, pangabengi lanat na la. Inya ituru mu kekami king ing bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. Kagising mi neng abak, katuan mu na ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalit kami at tumula, kabang mabie kami. O Ginung Dios, ing keka sanang bendisyun ibie mu kekami, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. I Herodes, ing gobernador na ning Galilea, abalita na ngan ing bage mangapalyari. Tutu yang mababali sa pamisip, uling ding mapilan sabian da king i Juan a Maminyag sinubli yang mebie. Ring aliwa naman sabian da king ing propeta Elias dinatang ya. Ding aliwa naman sabian da king ing metung kareng propeta king mumunang panaun sinubli yang mebie. Inya nganang Herodes, pepatabtab ke batal i Juan, dapot ninu iting lalaking babalita ra? At pekikuanan neng akit i Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Dimdam tamu king kekatang ebanghelyu nung makananung i Herodes mababalisa ya. Uling e na atanggap at e na ayamyam king kayang mismung sarili mu rin na pepatabtab ne batal i Juan Bautista. Uling king kamatutuanan naman pu, ala naman king planu nang Herodes ing patabtab ne i Juan Bautista. Oneng uling sinumpa ya mu king anak nang Herodias, uling king kamarinayan, inya pepatabtab ne mu batal i Juan Bautista. Bakit e ne buring patabtab batal Herodes i Juan Bautista? Na? E mu itang tatakut ya, nune maburi yang makiramdam. Maburi yang makiramdam, andyang guguluan ne pamisip, maburi yang makiramdam, andyang mabalisa ya pilubluban, pero ing problema kang Herodes, angga ya mung makiramdam, pero e na tutuparan itang sabian na ning propeta a Juan Bautista. Kaluguran kung kapatad, minsan king bie kalupa taya i Juan Bautista. E pu ba akakit ita? Na kung kaburing sisimba kada Domingo, na kung kaburing mumunta king pisamban. Bakit? O masanting makiramdam king homilya e. At kaybat potang daramdaman yu na masanting la ring homilyang lulwal kekayu at daramdaman yu, ay kasanting nang homilya nga mu, ay kasanting nang homilyang makanyan, makanyan. Oneng angga mu ketang makiramdam. E wari tutu pu ita? Angga mu ketang makiramdam ko mu keni, kalwal yu, ya naman. Angga mu ketang makiramdam ko keni, kalwal yu, balik sa dating gawi. Angga mu ketang makiramdam kayu keni, pero keng kidwal, ala na ko mang daraptan. E yu adilan ing kekayung pamibiebie, e yu adilan ing kekayung kaisipan, e yu adilan ing kekayung pilubluban, paulit-ulit pa mu rin ing daraptan tamu king kekatamung usual a bie. Kaluguran kung kapatad, tandanan yu, anggat e yu atutuparan ing mismung daramdaman yu, maging kalupa na kong Juan Bautista. You will always be restless. E ko midinan kapayapan king kekong pilubluban, at e ko midinan karatunan kareng kekayung kaisipan, unless you do what God wanted you to do. Unless you do what God wanted you to do. Uling wa man, manyaman ing makiramdam king ma ning Apung Ginu. Wa man, makapasno la minsan ring kekatang daramdaman kareng mismung mayap a balita na ning Dios. Pero nung e yu daptan masalese king kekayung pamibiebie, e kayu midinan karatunan, uling mamie mung kapayapan, apin ing mismung pamanyapat a mayap, ampo pang pamamalit king kekatang pilubluban, king kekatang bie. Kaluguran kung kapatad, sana kaniting aldo ining kekatang panikuanan. E mu itang maburi tang makiramdam. E mu itang maburing mamasa kong Biblia. Marakal no pu ren. E no ko makiabe karela. Marakal no reng makiramdam, marakal no reng mamasa. Ing buri na ning Santa Iglesia ngeni at ing buri na ning Apung Ginu, Apin reng taung magobra. E la mu kabud bula, e la mu kabud sasalpantaya, e la mu kabud makiramdam, e la mu kabud maniwala. Ing kailangan ning Santa Iglesia ngeni, aliwa mu ing atin keni, aliwa mu ing atin keni, nune atin ya namang gamat para kareng sabla-sabla. Uling potang makanta ing milyari, maging ganap ing kekatang misyun king Apung Ginu, at maging ganap mu rin ing kekatamung kasuyuan king Ginu tamung Jesucristo. E ku pu balu, nung e yu pu pagtakan mu rin, ing gagamitan dang lagyu o ginamit dang termino king Ladies of Charity, o ating ginamit da Caritas, o te Amor. Because charity and, or Caritas and Amor share the same meaning. Ing buri nang sabian, lugud. Amor is lugud. And charity or Caritas is also lugud. Ot bakit pinili deng iangkup ing amanung Caritas? Nanu waring diperensya? O, nanung diperensya? Amor and Caritas are just the same. O te namu ring ginamit da kekayu. Ladies of Love, makanyan. Ot Ladies of Charity. O, bakit Caritas, ali Amor? Balu yu pu, uling sung sinabi mung amor, angga ya keni. Ing amor angga ya ketang panamdaman. Ing amor angga ya ketang lunus-lunus. Ing amor angga ya ketang feeling-feeling. Pero ing Caritas is something deeper, because to love is to act upon it. E ya mu kabud lugud, nune ating galo, ating dapat, ating obra, ating kayapan, ating pamanyaup. Makanyan pu sana ing kekatamung biayan king kekatang mismung pamibie-bie. E mu kabud isip, e mu kabud bula asbuk, e mu kabud feeling-feeling. Nune sana king kekatamung bie, pamagbayu ampong dapat, daptan tamu king aldo-aldo tang pamibie-bie. Mekapakiramdam ko pu? O kalwal yu kaya nang gawan yu? A, di ba? That's the challenge. Mekapakiramdam ko ngeni, at siguradung posible, atin na namang mekintal kareng kekong pilubluban. The challenge is not here, the challenge is outside. What will you do next? What will you do after? What will you do outside the church? Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing sablang makatagulaling king obrang pastoral, mananu na sanang ing mapagkumbaba rang pangayatsu, pagdala nong kapayapan, pamidamayan, at pamisanmetung king lugud ding mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ila sana anting talasuyu ring tau, magdala lang kapayapan at kaayusan karing magalu nang dake ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para karing sablang alang obra, king malagwang panaun, mitatag la sana ring bayung kapanintunan, ban makapagbalik ing karelang dignidad anting tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Para kekatang ngan makatipun keti, ban pagmasusyan ing lugud ning Ginu. Kalingwan tala sana ring kekatang kamua laban king aliwa, at ilele ring maimut tang ambisyun at kapagnasan. Mitmung kababan magobrang miyabe-abe, ban italakad ing metung a tune lipunan Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ring mamaklis keka. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, pagmulan ning kabiasnan at kapayapan, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin. Manana sanang king pusu't kaisipan, magtiwala ke keka. Ban atalakad ing metung a lipunan, a nung nu ing dibinu mung kaburian ing magari at matupad. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sa niting dalise sakripisyu a daraun mi para king pangapatawad ding kasalanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka, king babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang sasabi, Banal, banal. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristu mete ya, i Kristu sinubli ya, e mie. I Kristu datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal, lalung-lalu na i San Vicente de Paul at i San Lorenzo Ruiz, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap ku. Siklaud tamu pu at pangadyan taya pung miyagnan-agnan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapagkumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami. Karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan. Antimurin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu. Karing pinandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalumpu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, dirinan mu keng bayung kapanenayan kaniting Eukaristia. Ing upaya ning kekang lugud, isundu na sana ing magligtas nang obra busal mi, at dala na kami king tulang pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi daun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat.